Hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. God is good. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Tua Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tun ken Mangpau ci ding, no ei pau ang ci ding. God is good. Hi lo e. Pasian hoih hi ci ding e maw. Ai kei leh kidawngsak ni, hih lam a God, hih lam te Mangpau, hih lam ei pau maw. Khat, nih, thum, God is good. Oh, hi lo. God is good ci ding, ya Pasian hoih hi ci ding maw. Khat, nih, thum, God is good. Khat vei lai, God is good. All the time. All the times. All the times. Amen. Khut beng na tawh khat vei kipsak lai ni. Pasian hoih a tawntungin cih pen nidangin ah i cihcih sa, i zakzak sa zong hi in ah, tuni Pasian kammal hanthot nading tawh kizui in ah Pasian a thakin hong phawk thaksak nuam hi ni ven. Nung ni li ni a kipan ka cing na sak pikpek ai ve. Phawt zen. Cina laitakin Pasian hoih hi i cih ding haksa veve hi maw. Cisa, i lawn bek zong cisa. Temperature, a thermometer tawh tel zong sa vitvit ci ni. Bai vet lo mata. Ci khawng ling. Ci ling ci khuasik cihna maw. Hi na, um maw lo pia, appointment bang pai zo lo. Hi na, a yang Pasian in ah damna hong pia kik in ah. Zani zong inn thunget ah nuamtakin ah hun zang thei in, tuni zong ka khul neu lo suaksuak in ah, a hiang in ah Pasian in tha hong guan kik a men, tua Pasian in ah a tawntung a hoih ahi lam tuni in ah teci pang thei ing. Bang hang hiam cih leh Rom laikhak a lian 8na sungah sia le pha le Pasian theih lo a piang khat zong om lo a, Pasian na khempeuh a hoih in ah a piangsak hi ci. Amen. Na khempeuh bang ci a? A hoih in a piangsak den hi ci ve. A hoih lo khat, ai kei i dam loh laitak, i dongtaw laitak, i haksat laitak pen i san ding haksa mahmah hi. A hiang a nungsangah i phawk kikkik ciang, aw, Pasian in a hoih pen in a piangsak ahi lam pen kilang mahmah hi ci-in ah gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh nidang in ah nupi papite zong, tangvalte in zong, a lutang khawng na dut ciang, a kawng khawng na dut ciang, naupangte cisat ciang, khuasik ciang a zong, bang na leng hoih diam ci-in ah, om muang uh ahih man kei zong ka gen thei zel a. Khatvei lah Tylenol ci, khatvei lah ibuprofen ci-in ah. A lem kei leh khat zaw sin zel ding cih dan in ah. Hi in ah, nidang a bel siavuante gen, siamate gen khawng i zak sawnsawn teng a kigen in ah, tu tung ta zak ciang lettui a thei kai ve. Amen. Tua pen kei tungah Pasian hong sinsak mawk kai ve. Ken bel ibuprofen muang zaw pian kai ciang a, naupang kha 6 khitte pawl ibuprofen pia leng a cisa kipan ahi ve. Tua ahih manin ah ei pen naupang na hi nawn lo in ah, ibuprofen pen cisa kiat nading a hoih zaw vak ci a, ka upmawh ngingei pen kia thei lo ahi ciang a, tak maw ci a lum le suk in Tylenol ka pi, ka nek lian le pia bang ci vat le na. Tylenol ka nek le cisa kilian hi. Amen. Tylenol tang nih va cuk len tuisa tawh. Hi na, cisa damdam a hong kilian maw. Ni nga ni na, Tangpi Da Cinpite unau i inn thak sa cho na kiciam sai mawk a ciang ci na. Ni li ni nitak a kipan a zong kisil zo lo. Zingsang ni nga ni zing nai hong cin kuan tak ciang a bang le bang le ka tho zo hiam ci a, i ciamsa hi mawk a ciang a ci na. A nitak lam a ka appointment ding bel cancel mai maw, amau zong gen in ah, amau zong ai thei bang in ah midang na na zawn in ah. A yang hi pen inn lei ci pen khang khat a khat vei kan zong kilei khol lo ding a, sipuai bawl siamte na bel pei mengmeng thei vak in ah, bang bai zong in ah amau hong muang hong zawn ai ciang Ka pai zawh nang hanciam na ngei ci-in ah. Ka thawh lian ciang ka cisa ka teh 101 le dat tamah thum ci. Ehe, bang ci mawk ding. Tui va tawh la pak a, del leng a tai ding cih la piang thei sam lo ci-in ah. Zan lup puan teng laih in ah, a zan tak a kisil lo khit a ciang nam gamgam pian maw. Puan silsuk kilaihsuk in ah kilaih mengmeng in ah ka pai leh minute 3 khawng ah ciah lai hi ing maw. Tua kisil lo pi a ka pai pen kuaman thei lo hi. Kei bekin thei kai ve. Sianu zong ngen ngam lo ve. Khatvei zan lup puan tawh vilsa puan tuk sisil a ka vak sawm le Sian Kim in, Papa hi na, Pa Zai mah heng ci maw kai ciang a. Na zan lup puan hi ci a ciang, ei ci a. Manlang tang gil sim khiankhian ka puan ka laih le bel. Tua kipan bel, bang bai zong maw. Ei, papite khatvei pen, i zite thu khawng, i tate thu khawng zong, man hun om veve sam maw, tua. I man kei le pen bel a piang het lo ding dan hi maw. Ci dang tua khan phawksak nuam ing ei. A hiang tua ni pen, ka pai lian a pen, ka puan kilaih Sianu nong mu lo ai ciang a. Tua ni pen bel phita lua, tun suk zia vin ah. Kei zong bel sam khawng, gel khawng nuh zelzel kei sam in maw. Zimui khawng kikap zelzel in ah. Tua a nam, a sunglam nam lutlut a ka pai pen. Pa Kam Thangte nupa hi zong, Tang Cin Pi hi zong, Puaisate hi zong, bana ulianpite in zong pen. A kizem deklak a hong paite zong thei tuan lo hi. Bem ci le ka puatham pen amau tawh kibang hi. Ka tungsilh teng ka cihna maw. Tua mah bangin ah, tuni in ah, ka gen nop thu ah. Nisim i nuntakna, i tapidaw nuntakna, a i pualam a en leng a kibang vive i hi hang, i sung taktak pen ei bekin thei a. Na zi in zong theihpih kei, na pasal zong theihpih kei. Hong theihpih tawm om thei, om thei kha inteh. Ahi hang a vekpi a thei tak, nang thu a tel pen nang bek hi teh. Nang gup ngah nading pen kuaman huh thei kei. Nang le nang, Jesu na neih le na neih loh bek hi. Ci-in ah, a masa in ah, ni nga ni a, appointment ka paina tungtawn ah, Pasian in sermon neu ci khat, teci pan nang khat hong pia na na hi mawk ahi. Tua ahih manin ka cina lai in ah, bang dia ka cisa kia thei lo ci-in lunghimawh pian, sikhan pai ding maw, bangci ding maw. Ibuprofen tang guk bang ne khin a dam thei lo, bangci mawk hiam ci a. Maw, tua bang a, ka natna in ah bang hiam ci leh. A zenzen dam baih hi leh kisil zilzial ding in ah, pai leng pen zong bangmah kiphawk thakna om lo kha ding hi. Ahi hang ka cisa kia hak, dam hak in ah, ua sungah la vai thupi mahmah, vai lian mahmah kha ci a pai. I thei bang a puatham teng, mi tawh kibang ding a kitun ziau a, ka pai laitakin ah, Pasian a thak a bang phawk thaksak hiam cih leh, mite in kuaman hong theih lo hang, kei le kei kithei ing a, ka sung pen a kisil het lo khua-ul nam nen a, ka pualam pen bel puan siang setset ka sil hang, zimui ka kikap hang, ka mai khawngah lotion makeup khawng ka zut hangin ah, ka sam khawng gel khawng ka nuh hangin, ka puan silh bang ci se leng, tuma kha khat lai a thak ka lei ve puan tung silh maw. Hi in ah ka cihnopna, a pualam pen thak a hoih a bat hangin ah, ka sunglam pen, cinapi, ni khat ni nih sung bang khua-ul tawh a kidim, puan ninpi teng laih pak a, a kipai pak hi in ah, kei le kei kitel mahmah hi. Tuni in ah hih Pasian in hih kammal teci panna hong pia hi. Bang bai zong cinatna i cih zong pen a hun lap in ah Topa'n inn thunget zong nuamtak hun zangsak thei. Tuni a mi siangthote tawh kammal zong sawk taktak in ah, cidam takin ah hong gensak thei ahih manin ah, bangbang a piang zongin na khempeuh Pasian in a hoih pen in ah a piangsak hi a cih pen man mahmah hi. Tua Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah i lungngaih khop ding in ah, i maban mah tuni in ah Judah laikhak a tawpna pen hisak ni inah. A taktak sermon guk, sermon sagih bang cian lai inah, mai kum lamah zom ni in. Tu kum bei lamah, lungdam bawl lamah a thulu dang suak ding ahih maninah, tuni inah tua vai zom nawn lo ding hi hang. I vekpi inah simkhawm ni maw? Judah laikhak a neu 14na, 14na i vekpi inah simkhawm ni. Tanglai pek, tanglai pekin. Na khawl, na khawl, na khawl phot dih uh, 14na maw, ciang. Hehpihna tawh sim nai lo om hang inah, simkhawm ni maw? Bang hang hiam cih tuni a pen thupi phadiak, a dangte thupi kei cihna hi kei inah. Thupi phadiak ahih maninah Zolai vive inah a kigelh suak ciang i vekpi in hanciam simkhawm ni. Tanglai pekin, tanglai pekin Adam pan khang sagihna, Enok in zong hih thu mah na genkhol a, a genna ah, en un, Topa a mi siangtho honpite tawh hong pai ding a, khawl ni maw, lungdam ei. Adam panin ah khang sagihna, a dang, a tu a ta, a sanggam tuamtuam om napi in ah, khang simna tungtawn in ah khang sagihna ah a kiciamteh ahi Enok i tangthu, Enok thu pen hih Judah laikhak gelhpa in ah hong reference in ah hong la kik in ah, Enok in zong pen thu na na genkhol khin hi. Jesu pian ma pek Adam pan a khang sagihna ah Enok pen a tamzaw in thei ding hang a, a hingtang a Pasian tawh kikhawlkhawm a, Pasian in ama kiangah a sap suak hi in ah, Enok in ah second coming a cih nih vei pai nading thu pen na na genkhol hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah hih mi siangtho lak cihte pawl nih vei pai kik nading thu khawng pen a tu tawm a, Jesu hong tun tak ciang a kigen pan hi lo, hi peuhmah lo. Lungdamna Matthai 24na sunga leitunga thupiang ding, gimna tuamtuam, haksatna tuamtuam a piang dingte, mi siangtho lak dingte, tua ciangin thukhen nadingte, nih vei pai nadingte cih a kigen pan hi peuhmah lo in ah, Mangmuhna hun tak ciangin a kigen pan hi lo zaw in ah, Enok nangawn in ah, Enok nangawn in zong a na genkhol hi mawk ahi ve. En un, Topa a mi siangtho honpite tawh hong pai ding a ci. A mi siangtho honpite tawh hong pai ding a ci ciangin, vantung pan a mi siangtho honpite tawh hong paisuk ding, hih leitungah hong paisuk ding cihna hi. Honpi ci ahih manin ah, a Greek kam in ah en leng hih pen a tul sawm tampi cihna hi in ah, sim zawh loh cihna hi. Tua ahih manin vantungah mi siangtho pen mi tampi tak sim zawh loh om ding hi ci-in ah kigen thei hi. Topa cih ciangin ah Jesu Khrist a genna hi in, Jesu Khazih mi siangtho tampite tawh vantung panin ah hong paisuk ding a cih pen Enok in ah a na genkholhna hi. Hih Enok pen kua hiam cih Lai Siangtho sungah en le hang, en le hang. Kamsang tampi tak a omte sam hangin ah, amah zong tua kamsang honkhat, Pasian mizat kamsangte a khan ma pek a, Pasian kamsang khat hi a. Ama i tapa min Methuselah i cih zong pen leitungah kum tam pen kum 969, 969. A tapa i min zong pen a kamsanna pan a ngah hi in ah, ama i ut khat a phuah ziau hi lo hi. Tua ahih manin ah kamsang khat zong hi ci in ah Enok pen kiciamteh hi. Tua ahih manin ah Enok in ah hih Jesu zong pai nai bek lo. Maw, Jesu zong si nai bek lo. Mi siangtho zong kila nai lo. Second coming ding thu, nih vei pai nading thu genkhol cih mawk pen, mailam a thupiang ding khempeuh pen Pasian in a gelkholhsa sitset le mi siangthote, kamsangte, Pasian Tapa Jesu mahmah in zong hong genkhol in, sawltakte in hong genkhol in, Mangmuhna panin ah Johan in hong genkhol in, hih tu laitak ah i sim Judah laikhak sungah zong hong la kik in ah, reference in ah, Enok i thugen hong lak kikna thu kimu thei hi. Tua ahih manin ah mi siangthote vantung panin ah Jesu tawh hong kumsuk kik ding cih ciangin ah mi siangthote vantungah om khin cihna hi. Vantungah om khin cih ciangin ah rapture kila khin cihna hi. Rapture i kilak khit tak ciangin ah kum 7 sung vantungah Jesu tawh a mangkhawm ding hi hang a, thaman hawmna hun lang le tuuno mopawi hun lang vantungah rapture Jesu tawh a neikhawm ding hi hang. Tua rapture man khit tak ciang a Jesu tawh mi siangtho honpite hih leitungah i paisuk kik ding hun, i paisuk kik ding hun dan pen Enok in na na genkhol, na na hi mawk hi, ute naute. Tua ahih manin a nunga i laivuan lai-a pawlkhat a tamzaw in hih pen mi siangtho lak in ah, mi siangthote kila to ding cih rapture ngenna hi in ah, mi siangthote tawh hong paisuk kik ding cih ciangin hih pen second coming a genna hi ci-in ah tua zong i telkhial loh ding ah gen nuam hi hang. I vekpi in a sim ni ci leng hun sau lo ding ahih manin ah, i bangci i gawm bialbual mah in ah a masa in ah mi siangtho lak gen nuam masa hi hang. Mi siangtho lak i cihte pen bang hiam cih leh a tawm vei ci khan maw. Mi siangtho lak i cih pen Lai Siangtho a gen mah bangin note pen a si khin ding na hi kei uh hi ci ve. Leitunga om mi khempeuh a si khit ma mi siangtho lak hong piang ding, hong tung ding hi ta. Tua pen a thei nai lo i om khak leh gen kikkik nuam hi hang. Note pen a si khin ding na hi kei uh a, a muat thei, a kisia thei, a kisia thei pumpi pen a muat thei nawn lo, a si thei nawn lo pumpi ah, kha pumpi ah thakhat ah kilaih ding ci i pumpi pen maw. Tua pen mi siangtho lak hi in ah, Lai Siangtho a gen mah bangin an sukhawm cih khawng nih maw taw, nasem khawm, a lum khawm nih, khat kila ding a khat kinusia ding cihte pawl maw. Mitphiat kal hi ding. Thakhat tua, tulai view tawh en leng, tulai sai view tawh en leng, mawtaw hawh laitak, vanleng hawh laitak, i nasep laitak, i an nek laitak, i kikhop laitak, i kimawh laitak, a hun ding, a ni ding, a nai ding kuaman thei lo ahih manin ah, kuaman zong thei lo, mitphiat kal, i mit hi ba, i phiat kal a, mi khempeuh in mu lo ding. Tua pen bang hiam cih leh meitungah hi ding hi ci. Meitungah Jesu vantung mite tawh a mi siangthote la dingin ah, meitungah hong la ding a, meitung ciang hong pai ding a, mi siangthote, a nungta laite thakhat in ah kikhelin lengto ding hang a, a si khinsate ahih leh, Sawltak Paul in ah Thessalonika masa lian 4 sung a gen mah bangin ah, tua a sisate in ah Jesu tawh a kimuh ma-in, ei in ei tawh i kimu kei ding hi ci ve. Pasian zong pen hehnep siam ka sak dan ah, gente tu mah lian in ah rapture hong tung lian hi leh, a beisa piangthaksa mi, gup ngahsa mi, a sisa mite pen a sihna mun uh panin ah tho in ah Jesu tawh kimu masa ding in ah, amau a kimuh khit tak ciang ei a dam lai, a kikhel ding, a si nawn lo ding, a kikhel ziau dingte tawh Jesu i kimuh ma pen amau kimu masa ding hi se ve. Pasian i a hehnep dan maw? Siamsa veve tua zong. Tua pen rapture hi in ah, thakhat a piang ding thu hi. Tua rapture hong kilak to khit tak ciangin ah, tua mi siangtho a kila to dingte khempeuh in ah vantungah Tuuno mopawi kum 3 le lang le thaman nam nga kihawmna kum 3 le lang sung vantungah Jesu tawh neikhawm ding hi hang ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah om hi. Tua rapture a kihel kha lo, Jesu a nei lote kum 7 sung hih leitungah gimna tuamtuam thuak ding a, Antichrist a kici, Khazih a kineih langpangpa, nambat 666 te pawl a kipan tal tunga ciaptehna khut, taklam khut tunga ciaptehna cihte pawl, Moon Star i gengen nambat 666 cihte pawl, tu laitak pen a namuna hi panin a taktak pen rapture lakna na pha kei leh tua pan lettui in a thuak ding pan hi teh. Tu laitak bel na up le um in a, na nial nop le nial in a phamawh kei. Ahi hangin a ua hun tak ciang lettui in a haksatna kituak ding a, a tomin ci leng haksatna gimna tuamtuam thuak ding ci-in a, zo thei kamsang in a sem ding a, dawimangpa Satan mahmah zong Pasian in a tua sungah hun pia-in amah le a pawlte nasiatakin hih leitungah na sem ding a, a khem zawh teng khemin tua sungah citak takin a ngawngtan zah dongin a, a si ngam, Khazih a dingah a si ngamte bek hih mun sanlian ah Topa mi siangthote tawh hong paisuk kik ni dun ding hun ngawngtan zah dongin a thuak ngamin a, a nuntakna a pia ngam, upna a ci tintente bek tua hunah gupkhiatna ngah ding uh hi, ute naute. Tua ni pen a lian a kang tokhom mai-ah mi khempeuh thukhenna thuak ding uh a, tua mi siangthote ahih leh kum tulna, kum tul manna a nei ding a, Jesu tawh hong tuaksuk hi-in, kum 7 sung gimnate thuakin, zo thei kamsangte bawlsiatna tuaktuamte thuakin ah, tuate kantan zo-in a citak upna a neite ahih leh second coming tak ciangin ah gupkhiatna ngahin, tua sung panin ah kum tul manna lutkhawm thei pan ding hi hang ci-in ah a tomcing gen nuam hi hang, ute naute. Tua ahih manin tuni-in hih mi siangtho lak ma-in ah, rapture hong tun ma-in ah, sanggam, dan a ka gen mah bangin tuni-in ah ei le ei kitel pen ding hi hang. Nupi le papi i hih pen ei le ei kitel pen ding hi hang. I pualam pen a taktak kibang, i vekpi-in kibang le hang ah, i sung taktak kibang lo hi hang, ute naute. Tua pen ken zong thei lo, kim le paam pan zong thei lo hi hang. Jesu i neih le i neih loh mi in hong theihpih ding haksa mahmah hi. Nang le nang kitel hi teh. Khamuanna taktak, assurance a cih, lungmuanna taktak na neih le na neih loh. Tu mahmah in hih tut laitakin a rapture mi siangtho lak hong tung leh nang na lengto ding hiam, laktona na pha ding hiam cih na kitel kei leh pen Jesu a nei nai lo hi teh, ute naute. Jesu hong pai tak ciang kitel pan ni ta na cih leh nang khamuanna a nei nai lo, lungmuanna a nei nai lo hi mawk hi teh. Tua manin na sunglam pen a om dan nang tel pen hi teh. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a ngah khin, Jesu a nei khinsa na hih leh zong, Na sunga om Kha Siangtho a dah kha ding hiam? Tua zong i kisittel den ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh citak taka lawp taka a ngak den dinga Pasian in hong deih hi. Jesu Honpa le Gumpa i san laitaka i lungnop dan, i lawp dan a bat not kei leh Kha Siangtho a dahsak hi khin hiam? A level bel kikim lo kha ding. Tawm a dahsak le tam a dahsak Pasian in hong taisan nawn lo hi. I gensa mah bangin Kha Siangtho na neih khit leh Kha Siangtho in nang nusia nawn lo hi. Hong taisan nawn lo hi. Na sunga na neih Jesu pen hong taisan nawn lo hi. Aman nang pen amah khan chet assurance hong pia hi ve. Bittaka gupngah kitel sinsenna khamuanna hong pia hi. Jesu kammal in ah, ka Pa in ah ka khut sunga hong piaksa ka mite kuamah in hong laksak zo nawn lo ding hi. Jesu in amah khan chet hong pia hi. Amen. Tua Jesu Honpa le Gumpa na san taktak ahih nak leh rapture hong tunga bang haksatna, bang bangmah na tuak zongin ah, nang a dingin ah, te naute, laktohna pen tichia hi. Ahi zong na sunga na neih Jesu hong ciaptehna Kha Siangtho na dahsak kha hiam? Na dahsak kha leh na sunga Kha Siangtho mei a kuan kik nading nang le nang zong na kitawh kik kul kha ding hi. Tha na san zel kul kha ding hi. Nupate kidong lehang i kiten tungteng pen bel mawhna mahmah om lo mah tawh. Kinuih sansan, ki-en in, kikhawlkhawl, kilenlen leng nuam mai. Ahi hang lawmten bang zia kum khat kai khin le bang ci a, kihemit nguaunguau ci ven maw? He, tua dan khawng hi le pen i kiten tunga i ki-itna zah ki-it zo nawn lo cihna hi lalai ve. A tomin ci leng maw? Tua dan mah i pianthak tunga i lungnopna, i pianthak tunga i lawpna, i pianthak tunga i khamuanna a bang a bat not kei leh, ute naute, Kha Siangtho mei a i tawh kuang kik nading ei mahmah i kisatsuah kul hi vaw. Thu i nget kul hi vaw. Tua man Jeremiah Lai Siangtho sung a gen mah bangin ah, na mothak lai-a, na mothak lai-a nong itna dante pen ka lunggulh lua hi ci mawk hi Pasian. Mothak lai i ki-itna, i kingaihna, i kikholh diamdiamnate pen Pasian pen ei tawh kikhawl nuam, kikhawl nuam. Kha Siangtho pen ei tawh kiho nuam, kiho nuam. En kihopih man lo, kikholhpih man lo ei cianga, amah pen i sungah amah nguak nuam kei ci amah dah lua. Amah na khing kei, na keu kei. Tua man tua Jesu hong pai ma-in ah Kha Siangtho meite tawh kuang kikin, Kha Siangtho tawh kidim kikin, ci taktak le lawp takin ah a ngak dente ahi ding pen Pasian i deihna hi. Bang hang hiam cih leh hih rapture khit tak ciangin ah i om lai khak le pen gimna tomtom na thuak kha ding, khemna, zuauna, a tuamtuam bawlsiatna tomtom na thuak kha ding hiang. A lauhuai penpen bang hiam? Ngawngtan zah donga Jesu a ding ci taktaka na din ngam leh pek gupkhiatna ngah ding hi. Bang hiam cih leh hehpihna kila khinta, hehpihna kong kikhak khinta ahih manin ah, tua ma-in ah, ute naute, bangbang i sem zongin, sang i kah zong, sum i bawl zongin ah, inn ah i om zongin, khualzin gamvak hi zongin ah, lungmuang khamuang taka i om ding thupi hi. I pualam bek en lo-in ah i sunglam muang taka i om ding thupi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih sungah bang na ci hiam cih leh, 15 le 16na sim phot lai ni maw? Hong paisak leuleu aw. Hih sungah pen rapture a kihel lo mite thukhenna a thuak ding dan peuhmah hi. Kei man hong sim mai ning. Pasian deihna bangin a gamtat lohna hang uh leh kam hoih lo, lo pipi zangin Pasian a gensiatnate uh hangin Pasian deihna bangin a gamta lo mite tungah thukhenin mawhsakna pia ding hi a ci hi, na ci hi. Hih mite a tawntungin phunin khat le khat mawhna kizong uh a, amau pumpi deihna bangun gamta-in kiphasak uh a, phattuamna a ngah theih nadingun midangte a phat uh hi ci. Tu laitaka zong a piang khin thu hi na a taktak pen a namuna vive hi pan hi. Timote laikhak sunga hun nununga thupiang ding cihte zong tu hun na pen a taktak a namuna a them hong kilang hi panin ah, a taktak a pi teng, a khauh pai teng, a cik teng pen bel mi siangtho lak toh khit cianga hong piang ding thu hi na. Hi ma, hi ba gamtat hoih lo, hoih lohna khempeuh lim lang banga TV dana ki-en thei a, tua tawh thu hong kikhen ding hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah a beisa i nuntaknate ah bangmah i gamta khial ahi zong, i pau khial, i mawh khial, i sem khial ahi zongin ah, a hun lamin ah rapture ma in ah kisik in ah hi peuh leng, Jesu tawh kimu manin, Jesu kiangah thum in ah, i lungsim takpi tawh kisikna nei in ah Jesu i zot le pen mawhsakna, thukhenna, a lian a kang tokhom mai-ah mawhsakna, thukhenna thuak nawn lo in ah, eite pen mi siangtho ah i tan theihna in ah tua Jesu sisan hang bek hi ci-in ah gen beh nuam lai hi hang. 20, a ban zom kha ding hi maw. Hih den ciang zom ni na, tun a masa in ah video tawmcik khat en ni na. Nu le pate na, naupangte a lau thei om khak le maw, a neu cik khat na na, a khut khawng na na letsak leu cin maw. Rapture a cih pen i cih mah bangin ah mi khempeuh in mu lo ding, a piang thakhat thu a hong piang bat ding thu hi ci-in ah gen nuam hi. Body of Christ, Jesus is soon to come. The scripture says, "For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord." Vantunga i Topa tawh kimu khawm ding hi hang ci maw. He will come when you least expect it. He could come today. Na lamet laitak in hong pai lo ding hi. Tuni zong pai thei, zing ciang zong pai thei ding hi. He could come tomorrow. He could come anytime. We must be ready. Bang hun bang hun hong pai thei ding hi. Rapture hong pai tak ciang hih bang dan in ah leitungah a piang ding thu maw. Hih bang dan in ah rapture lian ah a kihel lote hi leng haksat mahmah ding dan maw. Na kigingkhol na hiam? Thakhat in ah, ahih kei tu mahmah in ah rapture mi siangtho lak hong tung leh mawhna kisik hun om thei lo ding a, na sungah a sian le a sian loh, Jesu na neih le na neih loh pen nang bekin thei teh sanggam. Tuni in ah i kisittel ding, i kiginkholh ding, tua a thakin kiphawk thaksak nuam ing. Tu in ah nihvei paina, second coming a cih pen, den a Enoch i a genkholh mah bangin ah Topa a mi siangthote tawh hong pai ding a cihna, second coming, nihvei paina en kik ni. അപ്പോൾ Hih sung pen mit khempeuh in mu ding ci maw? Mi khempeuh in mu ding. മഹത്വത്തോടും കൂടി. Pengkul nasiatakin hong ging ding. മനുഷ്യപുത്രൻ വാനമേഘങ്ങളിൽ വരും. Nihvei paina pen thakhat thu a piang ding hi lo, mi khempeuh in mu ding ci maw? Mi Siangtho honpi tawh hong pai ding a, a cih mah bangin ah, mi siangthote sim zawh lo in ah, vantungah tuuno mopawi le pangkep thaman nam nga kihawmna a man khit uh ciangin ah, Jesu tawh hong paisuk kik ding uh hi. ആകാശത്തിന്റെ ഒരറ്റം മുതൽ മറ്റേ അറ്റം വരെ നാല് ദിക്കുകളിലേക്കും അവൻ തന്റെ ദൂതന്മാരെ അയച്ച് കല്ലറകൾ തുറക്കും. Hih sungah misi khempeuh zong a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak ding a, hong thokik ding hi. Misi cih bang om nawn lo ding maw, tua cianga kipanin ah. Gupngah sa hi taleh, gupngah lo hi taleh, a vekpi-a hankhuk pan amau sihna panin ah, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak dingin ah hong thokik ding uh hi. Tua manin ah a pumpi uh le a kha uh hong kigawm kik dingin ah, a si thei, a sia thei pumpi panin ah a muat thei nawn lo pumpi ah hong kilaih ding hi ta. ജീവൻ പ്രാപിക്കും. നല്ലതോ ചീത്തയോ ആയ ഏത് നിഗൂഢ പ്രവൃത്തിയും ദൈവത്തിന്റെ നീതിപീഠത്തിന് മുൻപിൽ വെളിപ്പെടും. ഗ്രന്ഥങ്ങൾ തുറക്കപ്പെടും. ചെറിയവരും വലിയവരും ഒരുപോലെ യേശുക്രിസ്തുവിന്റെ സിംഹാസനത്തിന് മുൻപിൽ നിൽക്കേണ്ടി വരും. A lian a kang tokhom mai-ah thukhenna a nei dingin Jesu amah hong tu ding hi ta hi. താന്താങ്ങളുടെ പ്രവൃത്തികൾക്കനുസൃതം ഓരോരുത്തരും വിധിക്കപ്പെടും. Hih sungah leitungah i nuntak lai-ah i sep bangbang khat zong a kisel thei om lo in ah, hih sungah TV bangin hong kilak ding hi. തന്ത്രപൂർവ്വം ഭാര്യയെ അഗ്നിക്കിരയാക്കി മറ്റൊരു സ്ത്രീയെ സ്വന്തമാക്കിയ ഒരു മനുഷ്യൻ. Hih sungah vantung mite in ah hell meilipi sungah hong lawnsuk ding uh hi. നിരാലംബരെ അവഗണിക്കുകയും പണം ധൂർത്തടിച്ച് സുഖലോലുപനായി ജീവിക്കുകയും ചെയ്തു. മകളെ പീഡിപ്പിച്ച ഒരു പിതാവ്. വ്യഭിചാരിണിയായ ഒരു സ്ത്രീ. Hell i cih in ah kat le meikuang hi in ah, a mit ngei lo. രോഗികളെ അവഗണിച്ച് സമൂഹത്തെ Tawntung hell meilipi hi in ah, പ്രമുഖിയായ ഒരു ഡോക്ടർ. Than in ah, i pum tungah hong pet ding hi lai den ciang nen leu cin ah. മനുഷ്യനിർമ്മിതമായ വിഗ്രഹങ്ങളെ ദൈവങ്ങളായി ആരാധിക്കുവാൻ ജനങ്ങളെ പ്രേരിപ്പിച്ച ഒരുവൻ. ജീവന്റെ ഗ്രന്ഥത്തിൽ പേരെഴുതപ്പെടാത്തവരെല്ലാം പുഴുക്കൾ ചാകാത്തതും അഗ്നി ശമിക്കാത്തതുമായ നരകാഗ്നിയിലേക്ക് വലിച്ചെറിയപ്പെടും. ജീവന്റെ ഗ്രന്ഥവും തുറക്കപ്പെടും. Ahi zongin Tuuno laibupi sungah min kigelh mite pen ജീവിതത്തിൽ തകർന്നു പോയവർക്ക് a mawhna uh kisik ahih manin ah അനേകരിൽ യേശുവിനെ പകർന്നു കൊടുക്കുകയും ചെയ്ത ഒരുവൻ. Gupkhiatna ngah in vantung mite in ah lentohpih uh hi. ഇല്ലായ്മയിൽ നിന്നും സുവിശേഷത്തിനു വേണ്ടി സഹായിക്കുകയും ദൈവവചനപ്രകാരം ജീവിക്കുകയും ചെയ്ത ഒരു സ്ത്രീ. അഗതികളെ പരിചരിക്കുകയും ദൈവവചനമനുസരിച്ച് ജീവിക്കുകയും ചെയ്ത ഒരു മനുഷ്യൻ. ദൈവവചന ശ്രവണത്തിലൂടെ മാനസാന്തരപ്പെട്ട് ക്രിസ്തുവിനെ രക്ഷകനും നാഥനുമായി സ്വീകരിച്ച ഒരുവൻ. ദൈവവചനത്തിനു വേണ്ടി സ്വന്തം ജീവൻ പോലും നഷ്ടപ്പെടുത്തുവാൻ തയ്യാറായ ഒരു മനുഷ്യൻ. ശരീരത്തിലായിരിക്കുമ്പോൾ വചനമനുസരിച്ച് ജീവിച്ചവരുടെ ശരീരങ്ങളെ Tuna ya ci phot ni maw. സ്വർഗീയ ശരീരങ്ങളായി രൂപാന്തരപ്പെടുത്തി നിത്യകൂടാരങ്ങളിലേക്ക് എടുക്കപ്പെടും. Hih sung panin ah thukhenna man tak ciangin ah a tawpna dawimangpa zong kum 1000 sung, kum 1000 sung mong a nei lo a hong thawlpi khat ah kikhiakhia ding. Dawimangpa maw. Amah a hun bei ta ahih ciangin ah kum 1000 sung mi siangthote ahih leh kum 1000 manna hih leitung ngiat ah tua kipanin ah thukhenna man tak ciang, tua kum 1000 khit tak ciangin ah van thak le lei thak ah a tawntung, a tawntung cih. Tua danin ah Lai Siangtho in ah mailam a hun khenna maw, thupaizia Lai Siangtho genkholhnate tomcing a lungngai khawm pak hi ni. I sungah en le a neu 21 hehpihna tawh vekpi-in sim khawm ni maw. Nuntak tawntungna na ngah nadingin, nuntak tawntungna na ngah nadingin, i Topa Jesu Khrih hehpihna na ngak laitakun Pasian itna sungah na pumpi uh kemin om un. Nuntak tawntungna i ngah nading i cih. Nunglam a i gen mah bangin nuntak tawntungna i cih pen hehpihna i a taktak a gah hi in ah, hehpihna pen tu laitak pen hih leitung ah pen tua nuntak tawntungna i ngah theih nadinga, mi siangtho lakna rapture i kihel theih nadinga hehpihna in ah ei pen a khuan hong pia, lam hong pia, lampi hong hon saksak. Tua Jesu na na nei, Jesu kiang i mawhnate na pulak in ah, kisik in ah, aw Jesu, kei mi mawh hing, kei mi gina lo hing, ka mawhpi mah tawh nong sang zo diam ci-a i mawhna khempeuh kisung in ah ama kiang va zuan leng pen Pasian in hong hehpihna hang tawh i pen gupkhiatna a ngah ding in ah, Pasian i tazang a ngah ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin bang a ta lungdam uh hiam? A lian a kang tokhom mai zong thukhenna i thuak tak ciangin ah ei pen mawhsakna thukhenna hi nawn lo in ah, Tuuno laibu ah hong kihon ta den a i muh bang, Tuuno laibu ah i min na pha mawk a ci a ei pen mawhsakna thukhenna thuak nawn lo ding in ah, uah ei pen bel hell pen ei tawh bangmah kisai nawn lo hi lian ei ve, ute naute. Bang a ta lungdam uh hiam? Tua ahih man tua hih hehpihna i ngak laitakin Pasian itna sung na pumpi uh kemin om un ci hi. I kha in ahih leh Jesu Honpa le Gumpa i san khit tak ciang, i pianthaksak khit ciangin ah, Jesu i neih khit ciang i kha i bel bel ama khan ciat om ahi ve. Ei hong Gumpa Jesu kutai mahmah in bang ci den a i gen mahmah in, kuamah in ka Pa khut sung pan hong sutkhia zo nawn lo ding, ka Pa in hong piaksa ci mawk hi. Te naute. Ahi zongin ah hih tua Pasian i ama ta i hihna hong ciaptehna Kha Siangtho pen en dahsak kha zel. Hih i pumpi, leitung pumpi pen i ut banga, i ci le sa deihna, i lungsim deihna dana en paipaisak kha, thunthun kha, i khut tawh sawksawk kha, i khe paipai kha, i mit in a ut tang en en kha, bawlbawl kha. Ahih manin ah ute naute sungah na pumpi uh na kikem un ta ci mawk hi. Tua ahih manin i pumpi kem lo in ah, i pumpi kisia leh, kisia leh i kha zong a om nading om lo ah a pusuak kul ahi ve. Tua ahih manin Jesu hong tat pen i kha bek, i pumpi mahmah zong hong tat. I pumpi mahmah zong a siangtho ding. Ama mitsuan den a, a siangtho a i kep ding, i deih, ei deihna bang hi lo, ama deihna bang i zat ding a pen Pasian hong deih ahih lam pen ute naute tuni in ah gen nuam hi hang. Mihing lam pan i hih theih a, i pumpi cidam nading i hanciam kul. Sikan tawh nungta in ah ka kha in a gum ngah kitel sitset ning, ta nawn kei ta ning ci a ut banga i pumpi i zat het loh ding. Bang hang hiam cih leh i pumpi a hoih lo in zang lehang Pasian min daisak ding hi mawk ahi ve. Jesu in hong lei in ah ama minthangsak ding a, a sisan tawh hong lei hi in ah, i pumpi i ut bangin zang lehang Jesu min daisak ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Jesu minthangsak tapidawte i hih ding kim lai pen Jesu min daisak tapidawte kihi mawk ahi ve. Inn lamah zong a min ngen dah ni in ah, a gentehna ding hoih mahmah ahih manin a gen mai ning in ah, a tamzaw in zong thei pah kha ni cin ah, a tute khat in aktui guguai ciang a pu in ah, ka tupa, kumpi suak ding a kong deihsak ven, humpi hong suak mawk a cih dan a. Aktui tang ne cia, upa Kap Tawng thei pah le kilawm. Kizawl ta zong i thei kha in cin a. Te naute, Jesu minthangsak ding a, Jesu in hong lei hi in ah, ama deihna banga siangtho ding a en kem lo i hih manin, zang kha lo i hih manin bang ci a, Jesu min daisak, hong gumkhia pa, hong lei pa, hong tan pa min daisak mawk i hih manin ah, Pasian heh mahmah ding hi ve. Heh mahmah ding. Tua ahih manin ah hun nunungah hih bangin mihingte piang ding cih pen tel lo mahmah. Judah laikhak pan ah, na pumpi uh limtakin na kem un. Tua pen Pasian i hong itna sungah, Pasian i hong hehpihna sungah na ci tektek hi. Ute naute, i pumpi kem zo kei ni. I lungsim zong za khat kuan kem zo peuhmah ve ni. Ahi, ama hong hehpihna sungah tua hong neipa mah in, hong gumkhiapa mah in, hong tankhiapa mah in ah, hong kem tawntungpa mah in ah, eite pen hong maisak zel hi vaw. Jesu in Pa i taklamah hong tu den in ah, a lian pen siampi za, rapture hong pai kik mah pen Pasian i, a Pa i taklamah Jesu na tu in ah, kuakua in hong mawhsak zongah pen gupkhiatna ngahsa mite pen Jesu in ei pen hong gum den kei. Tua pen hehpihna tampi tak, hehpihna tampi tak kisam hang i cihna tua hi. Thu i nget den ding, thu tampi pen nget ding le, Topa hehpihna tampi tak kisam hi. Ka kam a ding tampi tak kisam hi. Ka lungsim a ding tampi tak, ka khut a ding, ka khe a ding tampi tak kisam hi ing ci-a thu i nget ding kisam mahmah hi. A ban pai leuleu ni. Man dih ta ngei. 22na le 23na sim ni, na mansak ni maw, hehpihna tawh sim ni. A um taktak zo lote. Midangte na honkhia un. Mi pawlkhatte mawhna ah note zong na siatkhak loh nadingun kidopkawmna tawh na huh unla, amau gamtat hoih loh mawhnate na mudah un. A um taktak zo lote bang ci a? Um taktak zo lo cih pen Mangte pau le muang lai ve. Dove, mother dove, dove, dove. Muang lah. Um taktak zo lo. Muang lah. Pasalte pen pau ziauziau le nungakten hong muang zo taktak le, pasal ka tangvalte ka cihna hi. Nungakten hong muan taktak tak ciang a phing pia pan ahi ve. Maw, tua bel a theisa vive sam ni cin a. Nungakte hong muan didan om kheukhau thei peuh leng pen na lamet lohpi tan a phing pia ding hi mawk ahi ve. Om kheukheu te i pau dan khawng pen bel muan theithei a pau, pau phiaupau se ding e maw. A phing pia khin le lah nang tenpih ding, nang a hi ta, hi ta, hi mah tawh. Kuamah tawh kisai nawn lo. Tua pen muang ta cihna hi. Tua mah bangin ah, hih gupna thu pen maw, gupna thu pen a kigengen, a kigengen hang a um zo het lo a muang lah den tampi tak om ahi ve. Tua Jesu in ah i mawhnate khempeuh lakhia in, Calvary singlamteh tawh khatvei hong sihna hangin ah a kimang paisuak ding tawntung nuntakna hong pia hi. Halleluiah, ci a khut beng kei a teci pan kei hang pawlkhat ten, koi ah nang den mah ciang bang ci ding? Zing ciang bang lo khat hi lecin ah koi ah vantung gam tung ve ni cen ci. Mata. Tuni na gupna kitel gupkhiatna Jesu Khazih gumpa le Topa sang ding na. Zing ciangin mawhna bawl le koi ah vantung gam tung ding ci a. A um zo lo mi tampi tak om hi. A muang zo lo. Gupna kitan thei lo hi. Part 1 le part 2 tung ta maw? Facebook a hong simsakte a ding ka cihna hi. Gupna kitan thei lo hi. Tenate. Jesu Honpa le Topa sang taktak khin tak cia ding pen hong gumkhiapa Jesu kuta in pen assurance amah khan chet hong pia hi maw ka cia, bang hang kitan kik thei lai zang ding. Kha Siangtho hong ciaptehna, hong koihna, Jesu i omna, hih leitung pumpi i suksiat a, ei deih banga i bawl le bel Pasian in hih i pumpi bel hong susia lel ven cin ah, a hun tung lai lo in maw? Maw? Ahi hang hong tatsa, hong leisa, i kha nuntakna bel kuaman hong sut zo nawn lo ding hi, a cipa ken muang hi. Amen. Tua in gupna i ngah khin nungsang kitan zelzel in ci bawm thei lo hi. Ahi hang hih thu pen a um zo tuan lo, a muang lah den kei, gamtatna mah om kei takin ah, thukham mah i zuih kei takin, sepna tawm mah om kei takin ah, ci-in ah, piangthaksa mi tampi takte i gamtat pha lah zawh lohna tungtawnin zong mi tampi takte in uplahna hong nei hi, ute naute. Piangthaksa mi tampi takte in a pumpi a kikep zawh loh manin, a kam uh a kep zawh loh manin zong piangthak nai lo mi tampi takte in ah Jesu up zawh lohna, uplahna hong nei mawk hi. Tua ahih manin ah hih a um zo taktak lo, a um taktak zo lote pen na hehpih un ci mawk hi. Na hehpih un. Hih sungah theologian ten a genna pen, Judah in a gen noppi pen bang hi diam cih, pawlpi sunga mi buaihuai maw, mi buaihuai, mi tangtat, midang tawh a kipawl thei lo, a kidem bawl, mi deidante pawlkhatte sangin ah ci maw. Maw, pawlpi sungah mi buaihuai, midang tawh a kilem thei lo, a kidem bawl den mi deidante sangin ah, hih banga lunghiang nei den, a um taktak zo lo, a lian mah gupna thu a sang taktak zo lo, khamuanna a ngah zo taktak lote hehpih huai zaw, hihte na huh un, na panpih un ci mawk hi ve. Ute naute, a thupi dan maw. Tua ahih manin hih banga um taktak zo lote pen koi bangin ah panpih ding hiam cih leh, i taigawp sangin maw, ahi gupna thu i zahta, na pian bek paka kigen tun, na samkang dih ta, tu tan ve um lo cia tai ngawm mawk lecin bangci gupna ngah thei mawk ding, bangci gupna sang thei mawk ding. Taigawp loin ah lainatna tak tawh zol bawlin, ngek bawlin, tua bangin ah i hih theih bangin ah pantah in ah, huh in, genpih in ah, tua banga hehpih huaina taktak, lainatna tak tawh i huh ding deihsak hi. Meiphual sung panin dawhkhiat bangin cin, hih sungah meikuang ziahziah hi ve. Meikuang sungah amah a tung dih ta hi ve. Gupna sang nai lo cia mei, den a i muh hell meilipi sungah a tung hi ta. A thu a tung hi ta hi ve. Hih sung pana dawhkhiat ding hi mawk ahih cianga, nang a dok ding na va pai lecin ah, khatna na kidop mahmah kul ding hi ve. Bang hang hiam cih leh, na khut khawng nel leh, na puan khawng nel leh, mei in pen nang hong kang ziau ding hi ve maw. Maw, na puan khawng pen pat a pa pian khawm le pen hong lum pian le hong kang ziau ding hi. Nang zong hong kang thei lo ding ve. Meiphualpi sungah dawhkhiat cih ciang kidop mahmah kul hi. Kidop mahmah kul. Bang hiam cih leh nang zong hong kang thei. Nang zong hong nawngkaisak thei. Nang zong hong lawh thei mawk hi. Tua man meiphual sung pana dawhkhiat bangin ah, tua bang mite pen na honkhia un ci. I hotkhiat tak ciang pilvang taka, khangnote pau le pilvang taka, teitang taka i dawhkhiat dih dan ahi ve. Maw, tua hi kei le pen ei khawng zong pen hong lawh thei maw. Mi pawlkhatte mawhna ah note zong na siatkhak loh nadingun kidop kawmna tawh na huh unla, amau gamtat hoih lo mawhnate na mudah un ci. Tua ahih manin ah dokkhia, va tankhia cih pen ei i mihing tha tawh i zawh ding hi lo a, a hong zawhpih ding, hong panpih den i muan i suan ahih leh Kha Siangtho huhpa mah a sun a zanin ah i koh den ding thupi ding hi. Tua man ute naute, Judah laikhak sungah i kipat a kipan tuni dong i gen mah bangin ah Jesu vanah a kah khit tak ciangin ah a nungzuite, sawltakte i a tuahkhak thu khempeuh ahi zongin, Jesu vanah a kah khit a, mi siangthote i tuahkhak thu khempeuhte a kipan tuni tu khang dongin le mi siangtho lak rapture hun bek tham lo a bang hi lai a, second coming nih vei paikikna le thukhen ni, kum tul man ni donga thupiang dingte a toma a genna a neu 1 pan neu 25 sung pen kicing mahmah in ah, nisim i nuntakna hihte mitsuan dinin ah, a tawpna ka thukhopna ah bangbang i sem zongin, bangbang i bawl zongin, sang i kah a, na i sem a, inn i om a, khualzin gamvak hi zongin ah, lungmuang khamuang takin i om kei leh, ute naute, Matthai lian 24na sung lim takin ah en kikkik le hang pen, tu hun pen bang hun tawh kibang hiam cih leh, Noah hun tawh kibang hi ci. Noah hun in ah bang hiam cih leh, mite kipi kitengin a nuam takin nuamsa in, bangmah bangmah phawk lo, tuicin bang tung kei phawk lo, tui in a tup pen mah tak ciang bangmah ci thei nawn lo maw. Technology hong khang in ah, den a i muh bang pen, a video bang pen tunai a bawl hi kha ding hi. Mataw, nungak no khat pen lampai kawm na ngah phone khawm ek kei mataw. Phone tawh kibuai hi tai ven tun. Hi mahmah lo. Thum tu khawm leng pen kiho ciam lo phone pek ta. 10 tu leng leng 10 phone 10. Maw, tua ahih manin ah technology khang in ah technology tungtawn bekbek a, i lungsim khempeuh i hunte bei ahih manin ah, tuni in ah i sunga om Kha Siangtho meikuangsak in ah, ei Pasian in ah hih leitungah pen mi pawlkhatte in ah gilpi nam le mat li a dinga a kinungta ci hi peuhmah lo. Pasian i gam a ding, maw, Pasian gam a ding ei a nungta hi hang. Nang bang ding a nungta cin, sih ding ngak hi, sih ding ngak hi lo. Ei pen mi siangtho ngak hi hang, mi siangtho lak ngak hi hang. Amen. Na ut zo na. Tua ding in ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen aw. Mi siangtho lak ciangin ah ZCC Columbus pawlpi bup a neu pen a lian pen hong kuamah pe lem lo ding Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.